üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Ronna Poldi assist na plaskatke vabaduse. Tullakse rahulikult omas tempos ja seda on rõõm näha. Stardist aega tiksnud õige pea 1 tund ja 8 minutit ja praeguseks ilmselt on ka 3000 osavõtja finisseerumise piir täis saanud või saamas ja ühtekokku tuletame meil.